Ika pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Nilupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung mayap a pastul manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimo rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. O ining Ginung Jesus a minukyat banua, ba na katang idala karin. Ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ligkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting Eukaristia, tatakman ming dibinung bie a ipagkalub mu king yatu. Saupan mu keng tuking mitmung lugud kang Kristo, painturu king bie alang angga. Nung nu ya Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mapilan pung announcement bayu tala pu dinan malating tribute deng kekatamung ima. Kapabaluan pu, ipabalu mi pu na megumpisa na ing Black Rosary a midadala pu ngeni kareng pibale-bale da ring balang pastulan. Uli niti atin mu rin pung Black Rosary Mass karing balang pastulan, balang alas 5:30 ning gatpanapun. Ding makatuki ila ring tuntunan kaniting paruminggu. May 15, aldo Miyerkules, king pastulan ning Balas at Maliwalu. May 16, Huwebes, pastulan na ning Parulog. At May 17, Biyernes, pastulan na ning Kabambangan. Pasibayu pu ing misa karing balang pastulan, maganap ya itang alas 5:30 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ngeni naman pu, misadya lang video presentation ding Parish Media Ministry tamu keni king Mayap a Pastul, anting malating tribute kareng ima. Abe-abe taya pung alben. Happy Mother's Day. Thank you for everything. I love you. Ma, Jocelyn Coleta Calma, palagi da kang pangadi, Ma. Happy Mother's Day. Hi, Ma! Kaluguran da ka mabatok! Happy Mother's Day, Ma. Love you. Happy Mother's Day, Ma. Happy Mother's Day. We love you. Happy Mother's Day, Mommy. Happy Mother's Day, Ma. I love you. Hello, Mommy! Happy Mother's Day! Anak, sana palaging OA. I love you so much. Mama Doris and Mama Lisa, Happy Mother's Day! We love you. Happy Mother's Day po. Kaluguran da ka, Ma. Hey, Ma, salamat king eganaganang sakripisyu mu para kekami. Ma, Happy Mother's Day. Thank you king eganaganang sakripisyu mu kekami. Happy Mother's Day, Mama Rose. We love you. Happy Mother's Day, Mama. I love you. Hi, Mama Liza. Happy Mother's Day. I love you from Canada. Happy Mother's Day, Ma. Love you. Day off mu pa ngeni. Happy Mother's Day. Hi, Mama. I want to greet you a very happy, happy Mother's Day. And of course, I love you. Hello, Ma. Happy, happy Mother's Day keka. Kaluguran da ka, balu mu yan, at pangadi da ka parati. Hi, Mommy. Happy Mother's Day. I love you. Love you, my Happy, happy Mother's Day, Ma. Love you from Canada to Philippines. Happy Mother's Day, Ma Magdalena Cruz. We love you. I love you, Mama. Happy Mother's Day, Ma. Thank you karing efforts at suportang bibie mu kekami palagi. I love you. Hi, Ma. Hi, Apo. Hi, kareng dana ku. Happy, happy Mother's Day kekayu man. Salamat karing sakripisyu at lugud a bibie yu kekami. Happy Mother's Day, Ma. I'm so grateful to have you as my mom, and I appreciate all of the things you do for us. I love you so much. Happy Mother's Day po! We love you! At ngeni pu ausan ko ngan deng ima para king panalangin para karela. Megisan la re sisimba, ima la ngan pala. Den tatang keng June, dapat makanyan kayu naman karakal, ne? O Ibpa ming malugud, atyu la arapan mu king altar mu ngeni ring kekaming ima, deng indu na ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul. Pagkalub mu sana karela ing pamanantabe mu at pamaningat mu. Ban ila man makaingat la, aingat deng masalese ing familyang pigkatiwala at pigkalub mu karela. Pagkalub mu sana karela ing sikanan parati, bang kanita manatili la king kasuyuan da king karelang pibale-bale. Papanatilian mu mu naman ing inspirasyun a manibatan keka, ban tune lang maging maslag a sulu karing karelang familia. Pagkalub mu ing kekang pamanantabe at pamaningat, idayu mu sana king nanumang sakit at kapahamakan, dinan mung mayap at masanting a kalusugan, bang kanita lakwas lang makasuyu keka at king karelang familia. Ginu, aduan mi pu king sana pane lang makataid keka, uling ika ing tune rang panibatan ning karelang sikanan at upaya, ban ila maging tune lang maslag a sulu king karelang pibale-bale at mabilug a familia. Panuanan mu sang parati, pagkalub mu ing bendisyun karing karelang aldo-aldo pangabalanan at manatili la sana king kabanalan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ko pu mama ku, atin ku kanung pamepe. Uling malisangan. Deng egana-ganang ima, kaybat yung mebendisyun, uling malisangan ngeni, atin ta pung pamepe, dinan da kayu reng knights, at kaybat atin pung makasadyang ditak keta king parish hall, a kape ampong pandesal, ne pu. Marap ko pu karela, at anting pamamuge ta karela, palakpakan tala, Happy Mother's Day! Salubungan yu la pu king metung a mamaltuk a uma, kiss, at saka kaul. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.